Azul fell-akent, azul fell-awen, ad ak tidak d-ittabaɛen amaṭṭaf Saɛid n Tirwal, ansuf yes-wen ɣer uxxam n wedles n Lmulud At Mɛemmer dagi di Tizi Uzzu, ilmend n tmettant n unaẓur ameqqran Mass Crif Ḥamani, fell-as yeɛfu yerḥem. Nemmuger-d anaẓur-nneɣ ameqqran daɣen, Qasi Bussad, i d-iruḥen i wakken ad iger tamuɣli taneggarut i uḥbib-is. Azul fell-ak, a Dda Qasi. Azul akk i Leqbayel-nneɣ anda ma llan, d tagnit n leḥzen i d-nemlal ass-agi, axaṭer iruḥ-aɣ yiwen udrar-nneɣ, akka i d-nniɣ, adrar-nneɣ ɛlayen, iruḥ-aɣ yiwen yitri-nneɣ iceɛlen, bien sûr. Wagi d gma-tneɣ Crif Ḥamani, i ssneɣ di zik, nekk yessen myussan zik. Nettemlili ama di Fransa, ama dagi ɣur-i yettruḥu-d s axxam. D yiwen, zemreɣ ad k-iniɣ d lakul, d lakul d aɣerbaz, ad d-rebḥeḍ deg-s leḥzen, ad d-rebḥeḍ deg-s lferḥ, ad d-rebḥeḍ deg-s tamusni, ad d-rebḥeḍ deg-s aṭas n leḥwayeǧ ur tettafeḍ ara ar wid nniḍen. D yiwen yessefraḥen, d yiwen i d-ittaken lemtul, i d-ittawin tiḥkayin n zik, amɣar azemni, akken qqaren. Ɣas ad d-iniɣ fell-as yiwen usefru, qqareɣ-as: ur umineɣ s lmut-ik, mi sliɣ i yimeǧǧiden. Ɣas akka zemment wallen-ik, nwiɣ teṭṭseḍ gar-asen, a ziɣ yejba ṛṛuḥ-ik, xtaren-k wid yemmuten, teǧǧiḍ leḥbab-ik, isaḥ yeẓri deg imeṭṭawen. Ihi, ad d-iniɣ kan, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber akk i twacult-is, akk i uxxam-is, akk i la famille-ines, akk i yimawlan-is, akk i taddart-is, akk i Leqbayel akk anda ma llan, wa s-iniɣ belli aql-ik d amwanes-nneɣ, ur temmuteḍ ara, aql-ik toujours yid-neɣ, ad k-nettḥessis ama di lferḥ, ama di leḥzen, ama di tmusni nniḍen. Wa s-iniɣ belli ma tella lǧennet-agi, sbiḥ la k-nedɛu, aql-ik di lǧennet yakan. C'est pas la peine akk ad k-nedɛu, axaṭer ayen i txedmeḍ akk d ayen ilhan, ur texdimeḍ ara akk kra n diri, ihi aql-ik di lǧennet, u tanemmirt. Tanemmirt-ik, Dda Qasi. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ya, ṣaḥit. Ameslay kan i wat wasif, yiwen wawal kan i wat wasif i k-iḥemmlen aṭas, aṭas i k-ittɛuzzun. Ad sen-iniɣ azul merra fell-awen, ad sen-iniɣ nxaq fell-awen. Acḥal aya ur nemlal ara. U ncallah ad nesɛedda timeɣriwin n lferḥ dinna, ad nesɛedda zzhu dinna aṭas n tmeɣriwin. U nessaram mazal, mazal ncallah kra n wass ad nemlil di lferḥ ncallah, mačči di leḥzen. Wa nefreḥ akked yid-wen, awen lxir-nwen. Ihi, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen akkit, imi i ɣ-d-tesmektayem. S yisem n tdukli Izumal, i lliɣ d aselway fell-as, nessaram i wakken ad nemlil deg yiwet n teswiɛt anda ara d ak-nerr tajmilt tameqqrant, ma yebɣa Rebbi, ncallah. Ncallah, nekkni madabiya ad neḥḍer i tejmilin uqbel ad nemmet. Mačči tijmilin mi ara yemmet yiwen ur tekmil ara akken qqaren, ur teččur ara mliḥ. Lɛali imi nella nṣeḥḥa, imi nella akkagi, ad nwali lferḥ, ad nwali belli lɣaci ferḥen s yes-neɣ, lɣaci ḥemmlen-aɣ, ad ɣ-d-rnun ciṭuḥ di leɛmert. Deg iman-ik, nekkini ad ruḥeɣ ad ẓreɣ massa taselwayt, tamenhalt n wexxam n wedles dagi Tizi Uzzu, massa Gumẓyan, ad ruḥeɣ ɣur-s i wakken ad nefk ttiɛad anda ara nezmer ad d-nheggi yiwet n temlilit i akken ar tajmilt aṭas i d-tefkiḍ i teqbaylit s ccna zeddigen. Tuklaleḍ i wakken ad k-tuɣal tejmilt, madam aql-ik di tudert. Akka, Rebbi, d ayen i nessaram, ncallah ad nettemlili di lferḥ kan. Leḥzen-agi, dayen, ncallah ad ifak fell-aneɣ leḥzen. Aya. Aḥuddu aḥunnu fell-ak a gma-tneɣ Qasi, tanemmirt. Tanemmirt-inek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Farid.